Hai meunikah lam puasa göt cit. Ramadan. Tapi bunék tuha. Intu barô umu 97. Dah barô umu 70, nyan seulamat puasa geuh. Nyan geuh keudroe geuh nyan. Nyan na ikat kitée tu jaga geuh. Kai tamong po keu nyan sidong baét, krik-krik, barô jaga geuh. Teuh jingok dah barô, ipat sagoe jih. Nyan linto-linto barô lé, jaga beugöt. Bék sampai payah puasa 2 buleuen. Nyang keujeuet bék na meunikah lam buleuen Syakban nyoe. Hai pike lam Ramadan. Na rab meumeugang meunikah. Putra keu buleuen meurapet, rab meumeugang. Tamalée meumeugang peudeungoe ya. Cok keu langét, meunyoe linto barô 6 kilo payah tabloe. Padum ka sikilo. Lé nyan Ramadan nyan hai tapike nyoe. Igob kadang ka abéh syahwat, droeneuh barô ié. Ban tampôi malam meumeugang geutanyoe. Itamong 1 Ramadan nyoe. Tuwoe teusilap teuh. Pulo rumoh raya meumpok peurumoh. Hana taeu dua ka peungoh. Peugah peurumoh sang nyoe mantong malam. Lagée saya keunoe siat. Ban lagée saya rupanya po blau blau. Nyan 2 buleuen beurut-urut. Maka meujauh bék toe ngon ureueng inong. Karena meunyoe tapeutoe ngon ureueng inong, bateue puasa. Meunyoe hana meutuboh geutanyoe kadang beucemburu rayu, meukruh bateue pahala puasa. Nyan pun meunyoe hana inzal. Nggih, bék meutoe ngon geuhnyan. Nyang geuh saboh kamba sapo, malam teuk tameutoe geuhnyan. Pike nyoe, hai jih memang hana. Man seumi-seumi jih dijak cit. Jén-jén aneuk bawang keudroe nyan. Nyan tinju-tinju pakai helom, nyan jén-jén pakai helom. Ijak jak saweue, jak jingok linto barô. Jukée, dah barô ipai. Uroe ka meunikah baroe sa. Akhé tanyoe 2 buleuen turut-turut, hai teudeun, maka meujauh. Ada jeuet bék lé tameunikah, lheueh raya keudeh. Hai meunikah lam puasa göt cit. Ramadan. Tapi bunék tuha. Intu barô umu 97. Dah barô umu 70, nyan seulamat puasa geuh. Nyan geuh keudroe geuh nyan. Nyan na ikat kitée tu jaga geuh. Kai tamong po keu nyan sidong baét, krik-krik, barô jaga geuh. Teuh jingok dah barô, ipat sagoe jih. Dah barô pih, linto barô. Puteh geutanyoe bak beuringan watée. Nyan jeuet meunikah lam puasa. Nyan si nyoe keu lôn, nyan si pasti seulamat puasa. Si hana keujadian. 97 umu geuh. Na roh beuet ren jameun. Ka jeuet keu linto barô. Nyan han mungken geupeuseu. Tayue han geutem. Watée taputoe buah, na putoe keudeh, nyan na aneuk mungken, hai, tulang ekor na paih lé. Tapi meunyoe linto barô menjelang puasa, nyoe awas pada. Maka salah saboh bateue puasa, beureumat suami istri. Dan na nyang bateue pahala puasa. Meunyoe teukeudi bateue pahala puasa, puasa seulamat, pahala hana. Toh contoh, nadhru bisyahwat, kalon deungon keinginan. Meunyoe keudè nyoe jih hana man teuk. Nadhru bisyahwat kalon. Tapi meunyoe seukeudar pandangan meunan untuk keupeuntengan, hana peue-peue. Tanyoe tajak lawan arah ngon ureueng inong. Tanyoe dari timu, ya, ureueng inong dari barat. Meunyoe tangieng ureueng laén, muphom. Nyan eu tu bèk muphom. Bèk enteuk eu bak keucap, peukheun bak keucap pion, klakson lam likot. Oh, ibu nyan tari geulayang nyan ka bateue pahala. Meunyoe seukeudar ta-eu untuk keupeuntengan nyan, hana masalah. Ya, nadhru bisyahwat, kalon bisyahwat. Nyan jeuet. Teumasok bateue pahala puasa. Meunyoe bateue pahala puasa, kualitas puasa taharapkan meurubah keu jimungkar, han geubi. Nyang bak puasa nyoe meunjadi takwa, hana. Pakon? Han tajaga pahala puasa. Mungken ada jih puasa cit taéh keudroe di rumoh. Ka han ék taibadat taéh. Walau éh nyan kureueng göt cit ketimbang ibadat, ketimbang dosa. Taéh keudroe. Buka puasa dak beudôh. Dan nyang bak neuk ka masak ka jeuet buka. Nyan ka munai tanyoe. Jadi tanyoe dumpu-dumpu lam puasa tawakilah bak neuk mandum. Ya. Peusat lé Teungku Imum, geujak meulasah tarawih ka jak kah, ka geulantoe ayah, ka peugah bak Teungku Imum. Teuka bagi fitrah malam raya. Nyan ka hana wakilah nyoe. Abu peugah ngon imum, wakilah geujak bak lôn fitrah keudroe. Oh, nyan pane jeuet kajak kah nyan. Kah hana balek keu lôn. Ku that gura kah, hana kabeuet. Kujak droe aku. Malam raya, malam raya deuh. Pakon geujak cok fitrah. Nyan meunyo hana geuteunak imum mazhab. Waréh hana jatah geuh nyan, padahai hana jeuet tabi ureuëng hana seumayang. Geupeugah lam kitab, ureuëng hana seumayang, taboh fitrah nyan jeuet, tapi hareuem, bantu maksiet. Nyang teuga protes hana keunong fitrah, jeuet ureuëng hana seumayang. Geujak meunasah, jak cok fitrah tok nyan. Ka geuteunak Teungku Imum, ka geuteunak Tuha Peuet, ka geuteunak soe-soe nyang meudie nginan, waréh han ibi. Padahai han jeuet tajok ureuëng hana seumayang, pakon meutumaksiat. Ya. Maka untuk ngon bék ragu-ragu, ureuëng nyang bi fitrah, geutanyoe masyarakat nyang miskin fakir, nyoe taibadah. Nyoe lheueh hana donya, akhirat tan. Hareuem tajok, di nyoe ditanyong bak teungku nyoe na. Mudah-mudahan penghuni kupi Cantôi nyoe, boh kupi Cantôi. Kupi nanggroe. Ya, nyoe. Awak malam baroe deh. Ha? Ha, kana kamoe kupi Cantôi deh, inoe kupi nanggroe. Ka? Nyoe hana. Ha, nyoe kupi nanggroe, kupi Cantôi. Ya? Ha, kana teumasok ruti deh kupi Cantôi. Nyoe hana, ka tajak keunoe ka? Maka nyan tameuteraweh dari 1 Ramadhan habéh selesai. 30 sagai dak piôh. Man pajan tacok 1 Ramadhan. Nyan meunyoe bak lôn kiban nyang pengumuman Menteri Agama. Ladôm kon geu-eu 1 Ramadhan nyan. Geu-eu soe nyang teulat Ramadhan, ngon ulama nyang ikot. Watée raya geujak lôn empat ulama nyang awai raya keunan ikot. Nyang muda-muda cara ikot ulama. Geu-eu toh tanyong ulama toh nyang teulat kali nyoe. Nyang teulat puasa, oh, ulama pulan. Nyan taikot, nyan ulama, nyan keu nyan baru. Dua uroe sigoe teulat. Nyan teuka pengumuman ka keuneuk-keuneuk uroe raya, ditanyong that dijari informasi. Pane ulama nyang teulat keu nyan awai uroe raya, keunan ikot. Kiban cit harôh konsekuen. Man nyang untuk geutanyoe ngon teuntram, ngon damai, kana udeb lam saboh neugara, bingkai bukon Bhinneka Tunggal Ika, nyang punya Menteri Agama teuh. Oh, Menteri Agama pulan, Menteri Agama pulan, nyan, oh, pokoknya menteri di dia. Lagée ayah dia ka? Ayah lôn hana seumayang. Dah hana seumayang, nyan ayah dia cit. Pulan buleuen, pulan buleuen. Ya, menteri tetap aturan negara, aturan apapun yang mikat negara, payah ikut. Walau kadang-kadang yang mat peranan tersebut hanya tak ikut. Ya. Maka ureuëng chik lôn tuan, abang-abang sekalian, cobalah geutanyoe pada malam hari ini menjadi bekal geutanyoe, khazanah ilmu untuk menyelamatkan puasa, baik puasa geutanyoe dan pahala puasa.